Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Анатолий Добряков. Ӟечбуресь! Туннэ семьялэн дунневыл нуналэз пусйиське 1994-тӥ арысен ООН-лэн кичӧлтэмезъя. Арлы быдэ семьялэн нуналэз кыӵе ке ужпумлы сӥзьыса радъяське. Туэ саклык висъямын обществоез юнматонлы но поколениос куспын огкыл шедьтонлы. Туэ ӝутэм ужпум валамон: ӵемысь туала егитъёс арлыдоосты санэ уг басьто. Семья ласянь но со ӵапак интыяз луэ. Ог-огез валантэмен сэрен семья куспын ӵемысь керетонъёс кылдыло. Нылпилэн но мумы-бубылэн кусыпъёссы туннэ но лэчыт ужпум. Егитъёс вунэто, семьяын гинэ зэмос адями луыса будыны быгатэ. Семья нырысетӥ визьнод сётэ, улонлы дышетэ. Соин семья куспын ог-огез валан котьку нырысетӥ интыын. Ку кузпалъёс ог-огзэсты яратыса, гажаса, валаса уло. Мынам тани нылпие вань, ку соин со туж шудбур, таза луэ, соин со милемлы, кызьы вералом, энергия, мар-а шуом, кыӵе ке сётэ. Элькунысьтымы ЗАГС ёзэтъёс туэ кузпалъяськон сярысь 700 пала куриськонъёс интернет пыр кутӥзы ини. Кылем арын ваньмыз 1700 вазиськисьёс вал. Электрон амалъя калыклы кун юрттӥськетъёс сётон ЗАГС комитетлэн ужаз трослы паськытгес кутӥськыны кутскизы. Туэ кузпалъяськисьёслэн лыдзы шӧдскымон будӥз. 2012-тӥ ар касьян вал бере, соин ик семья кылдытыны мылкыд карисьёс но ӧжытгес люкаськизы. Туэ ньыль толэзь куспын 2880 паръёс сюан шудӥзы ини. Ёросъёсысь но ЗАГС каръёсысь ЗАГС ёзэтъёс семьялэсь данзэ ӝутон ласянь пӧртэм тунсыко ужрадъёс ортчытъяло. Семьялэн кулэлыкез но дунлыкез сярысь сюлмаськон — со комитетлэн одӥгез валтӥсь ужез луэ. Туннэысен фураос нуназе Ижкаре пырыны уз быгатэ ни. Сыӵе пуктэт кутӥз кар администрация. Прицепен машинаослы шоркаре пыраны лэземын 23 часысен ӵукна 6 часозь гинэ. Нуназе сюрес усьтӥськемын спецслужбаосысь, коммунальной сӧзнэтысь гинэ секыт техникалы. Прицепен бадӟымесь машинаосты каре пыраны лэзьонтэм сярысь пуктэт кутӥське сюресъёсты утён вылысь. Нуназе шуныт дыръя секыт техника асфальтэз уродмытэ. Нош сюресъёсты тупатъян-выльдон дуно усе. Соин ик карын секыт техникалэсь мынон-ветлонзэ кулэстон сюресъёсты утёнъя одӥгез пайдалыко амал луэ. Тодады вайтомы, 15-тӥ оштолэзьысен фураос понна Ижкаре сюрес быдэсак пытсамын вал. «По соседству мы живём» проект ас вакытаз пуштытӥ, шуыны луоз, шаерысь улонэз. «Мынам Удмуртие» нырысетӥез улосвыл телеканалъёс пӧлысь басьтӥськиз бадӟым ӵектос борды. Макар, Наиль, Наташа егитъёс но Зоя, Фая но Саня песянайёс сярысь тодӥсьтэмъёсыз ӧй вал, дыр. «По соседству мы живём» ик кутскон сётӥз «Мынам Удмуртие» телеканаллы. Маин туннэ уло нырысетӥ проектлэн геройёсыз, тодӥз Елена Слесарева. Тани соос, Ижкарысь егитъёс. Нырысетӥ вамышъёссы Вуж Салья урамъёстӥ. Соослэн ваньмыз азьпалан но: мурт семья, секыт уж, чибинъёс. Зинаида Никифорова дорын улӥз Наташа. Мынам тани соин одӥг аресъемгес но бадӟымез вал ке, поре бусые ми ветлӥмы турын октыны. И Наташа, конечно, жадиз ини со городская, а собере мынам сое, Наташаез, сиён пӧзьтонэ пуктӥзы, а мынам нылы мыным вера: «Вот, мама, мон но жади но, монэ сиён пӧзьтон доры ӧд карелэ». Такое чувство, что время остановилось. Нош таиз ни Наиль. Картышка ӝуткакуз вал солэсь кизэ зол ик куртчылэм. Нош бигер пияш номыр но куаратымтэ. Петровъёслы та пияшен тужгес но секыт йӧтӥз луоз. Наиль мукетъёсыныз ӵошатыса воксё вераськисьтэм. Со сяна аслаз куронъёсыз сиёнлы но. Весь вань сиёнэз уг сие. Удмуртской сиён со мукет сиён, азьло лавка сиёнмыгес сиське вал угай, о. И вот тӥни лавка ванды, ну, секыт вал сюдоно, вандӥм сӥль, малпаськом, сейчас сӥль сюдом ни ми Наильме, шыд но пӧзьтом, гуляш но лэсьтом. Сӥль вандӥм но, сӥль пе со мум уг сиськы. Ой, вообще ни мыным отын срывал. Стресс. Ваньмыз та тодэ ваёнъёсын. Кык арня ӵоже быдэс гуртын улон муш умортон сямен пазиз. Бӧрысь жадем мылкыд ортчем бере мӧзмыт но оло луиз. 11 ар тани ортчиз ни, о ведь. Ну. А со весь милям малпанын на тани со кык арня, и со туж кемалась улэме кылиз со. И али ке но тани палэнэ кошкиськом, яке тани одӥг пол Можгала ветлӥм. Можгалан но тодмало вал али милемыз но. Мукет гужемаз городэ Макар, Наиль но Наташа дорын улӥзы Сальяысь песянайёс. Куинез пӧлысь табере одӥгез гинэ улэп на, Фая апай. Яра, коть шулдырез адӟиськиз. Валаса но валатэк ветлӥськи но, сулдатэк адскиз. Зойка апай, бон, мар со, мӧйы вал бере ни, война вакытэ со тоже сюрес вылынгес мар ай кариз дыр, ветлылӥз дыр. Мынам Иже но ветлылэмы ӧй вал али рос-прос, мар, базаре да кытчы со. Гинэ ветлэме вал ай мынам соку. Ваньмызлы валамон тунсыко, кытын нош Макар, Наиль но Наташа. Вералом, ваньзы соос мукет каръёсын. Макар Москваын режиссёр, кузпалъяськемын, кык пиналыз. Нош Наиль «Москва-24» каналын иворъёсын тодматэ, будэтэ пиналзэ. Наташа быземын, но туж кыдёке, со Калининградын улэ. Куиньназы но оскытӥзы, вуж Сальяын улэм нуналъёссэс али но туж шунытэн тодазы ваё. Они сорвали мозолями руки за пару часов. Они скосили немыслимо много прекрасных цветов. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Якшур-Бӧдьяысь этнофутуризмъя «Тӧдьы юсь» огазеяськонлэн кивалтӥсез Татьяна Селиверстова «Древо мира» премиен пусъемын. Та данъет арлы быдэ сётӥське Эстониысь чыжы-выжы луись калыкъёслэн программазы быдэсъяськем улсын. Улосчимы удмурт культураез улӟытон но калык пӧлы вӧлмытон ласянь тыршемез понна пусъемын. «Тӧдьы юсь» огазеяськон кылдӥз вить ар талэсь азьвыл. Вашкала удмурт кырӟанъёсты быдэстэм сяна, ансамбль дасяз но возьматӥз ини трос сям-йылолъёсты: йырпыд сётон, Быдӟым нунал, Мудор кыз но мукет. Мукет фольклор коллективъёслэсь та огазеяськон висъяське дӥсеныз но. Пыдкукысен йыркерттэтозь ваньмыз ас киынызы вуремын. Костюмъёссы но чеберман арбериоссы археологъёслэн но историез эскерисьёслэн ужъёссы вылэ пыкиськыса кылдыло. Ваньмыз та бадӟым уж кутскиз огшоры учыр бордысен. Мон ӧй на малпа, озьы выро шуса, нош одӥг пол эше вераз, диплом гожтоно пе, юртты мыным. Отысь со милям нырысетӥ номермы потӥз, «Тӧдьы юсь». Сэре мон кызьы ке кутски лыдӟыны книгаосты удмуртъёс сярысь, кызьы улӥзы, ма выризы, кыӵе дӥсь нуллӥзы, и сюлмам пыриз-а, мар-а. Собере кутски мон, ну, заинтересовалась. Таин ваньмыз. Иворъёсын выльёс адӟытонмы эфире потоз ӝытазе 19 час но 40 минутэ. Нуналды пайдалыко мед ортчоз. Ӟеч луэ.